Inse y'amatuko ikomi oka amagega y'omobere bw'omosacha oyomo ase erieta Elija Bokuro gotoka kore ne chingoma chi'emeyio ase tunagotugutumbara bare nepaara ase ekenyoro kia Rirumi ime y'ewodi ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirango ekaunti Nyamira. Nigo rero abasacha babere b'emiaka ya igatwa babiekwa biara omobaso rero ase ekenyoro kia Rirumi ime y'ewodi eyio ase ogokagerwa kobwateranigwa noboiti bw'omosacha oyio. Omoreta ande Robert Okiega Maoga, omochief o Nyamauta Masaba Location, naakirwe esimi bono mambia, ningotebiwa ng'a oyo oitetwe rirumi aiga opos ore ejirani ya omo MCA, gose ore ecousin ya omo MCA, abanto batokire ng'a baria bamoitete. Naakera omotureti esimi, namotebia kona goturiza igo, lakini before kagona goturiza naakera abasikari esimi, abasikari baika ororo, ba rescue the scene, abanto abwo mbabwatwe barenge abamura babere bamwabo, naende bare chijirani chia marehemu oyo oitire. Mbateba ng'a enyimbo ya ya marehemu yatoka echoo ime, echoo ya abamura aba, na egoti yatoka echoo ya abamura aba. Igo ntwarangerie DCIO, DCIO babo babai babairire, oboringo oria bokorigwe, erinde erio ekeene na obokeene bwa amarehemu botoke. Abana aba bare ba Peter, Peter Ateka, ase amarieta tingonyara kobamanya, lakini bare ba Peter Ateka. Oyomo nare emiaka 38, na oyonde nabo abwate around 32 years. Oyoitetwe Elija, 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 Elija Bokuro, Elija Bokuro. Ekero namanyete igoro y'amakweri aya naige twaigete ororo, togaika goturisa abananchi, naende to tokarangeria eserekari ekaimokia omobere, ekaira, baada ya siku mbiri, nkaenda nkabeka ebarasa ororo, togaitona naende nabo twatebete ng'a monto tarueti ande, abanto na abanyene. Ekero nachia gokora ebarasa nkarangeria abanto batato basabe. Oyokorete gosaba, ise moke abana aba batoka ng'a nabwo bakorete egekora eke. Igo nkamanya kobatebia ng'a Nyasae oyo ore moyo, wiki teri koera, oborabu botarakora ki? Botararorekana. Naende wiki teraera, oborabu bwarorekanire. Riberera ndiaba ritindi, sababu batagete nonye na ogosamba chinyomba, lakini twaika goika ororo, twaturisa twateba ng'a inwe ne chirani, ninwe na abamo, tiga richiko rikore egasi yaye. Nare goteba iga onye onye onde okogoseire, moriboti. Erinde erio esheria ekore egasi yaye. Enchera eyio ogoita omonto amanyinga ya omonto nonye nkaini ekero aitete Abeli Nyasae akamotebia ng'a gwaitire oyomino Kaini achiete goteba ng'a yaya, lakini Nyasae akamotebia ng'a ama amanyinga a Kaini naro ayagokorigia. Na abana barobwo bakorete egetendo eke, amanyinga aria amarehemu naro are kobarigia.